Kami dari tim security PT Unity Traktor, satu, kami mendukung Polri terhadap penangkapan para pelaku hoax dan ujaran kebencian yang dapat memecah belah persatuan dan kesatuan bangsa. Dua, kami menolak segala isu adu domba, penyebaran kebencian terhadap etnis dan agama. Tiga, kami menolak segala bentuk paham radikal dan anti Pancasila. Kutai Barat Kota Beradat, NKRI harga mati.